Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin wal hadirat, para pemirsa di mana pun berada, yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, kita senantiasa bersyukur kepada Allah karena Allah masih mempertemukan kita di kesempatan yang sangat mulia ini. Salawat dan salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Insya Allah, ri lalenna wettu cinampe'e, iyasi melo ufalettukekki ada baru-baru ini, sebenarnya kita akan lanjut kepada materi kita tentang tips-tips untuk, apa namanya, sebagai ikhtiar mendapatkan yang namanya keluarga yang sakinah, apa, mawaddah warahmah. Namun, ada yang sangat menarik yang menurut saya yang saya ingin bahas pada kesempatan kali ini, yaitu tentang pawang hujan. Ya. Ini sangat viral. Ya. Jadi, iyaro melo ceritangakki riolo alebbiretta maneng, iyanaritu, ya, iyako bahasa Ogina makkedai fappanini bosi. Ya. Kalau bahasa Indonesianya pawang hujan. Ya. Pawang hujan ini muncul di saat lagi, apa, baru-baru ini ada, apa namanya, pertandingan lomba motor begitu di Mandalika, ya. NTB, Nusa Tenggara Barat. Itu ada seorang perempuan, ya, yang sangat luar biasa. Bisa, apa namanya, menjadi pawang hujan. Nah, sehingga karena saking viralnya ini, sehingga mubbai syariat pakkutana. Ya, muncul beberapa, ya, tanggapan netizen atau masyarakat. Ya. Sehingga pertanyaan itu pun sampai kepada kita yang orang Bugis. Tentu de' lao ri idi Ogie makkeda magani hukumna iyaro. Ya. Jadi, pertama saya tanya, iyako mabbahasa Ogi ki kira-kira iyaro pawang hujan, aga bahasa Ogina? Ya. Iyako pawang, iyako le kapang, iyako ibahasa Ogi kapang mungkin mappamole, ya, apa? Wallahu alam. Ya. Tapi yang biasa kita dengar di daerah Bugis itu adalah apa namanya, fappanini bosi, mappanini. Ya. Nah, pakkutanana makkeda magai hukumna iyaro mappanini e bosi. Iya. Magi hukumna mappanini e bosi. Ya. Yekko ibali ero pakkutanae, makkeda magi hukumna iyaro mappanini e bosi, misalna ri lalenna kampotta engka seddi acara, dan kita meloki mappanini bosi. Ya, yekko weddingngi naseng, aja sana jolo ko kampotta, ko na kampong laingnge. Ya. Ya, itu sangat fenomenal juga. Sebenarnya ini viral karena mungkin nappanna nala media. Ya, nappanna nala media, nala syutingan. Ya, kalau kita di daerah Bugis itu dan Makassar itu, ya, wah, itu pawang-pawang hujan itu sangat luar biasa, sangat banyak yang bisa, ya, yang biasa melakukan seperti itu. Banyak. Hanya depa na viral idi menre ko televisie, ko media sosial le. Makkeda, wah, engka tau heba, aga senna, bisa pawang, aga senna, mappanini bosi. Iya, iya, ko pelle-pellengnge, padai laona Avatar. Ya, pelle-pelle kartongnge. Avatar pengendali air, pengendali hujan. Ya, dia bisa mengembalikan tetesan air itu kepada awalnya air ini turun. Ya. Ya, ko di kampung Ogi nania Mangkasa, wah, mega. Banyak di kampung-kampung itu. Bahkan bukan di dalam kampung itu, bukan cuma satu orang. Tennia seddi bawang tau macca mappanini bosi. Ya, ko misalna contoh meloki mappabotting, tappa, ya, ijokkai seddie tau macca mappanini bosi. Ya, yekko de' naulle makkeda, wah, aja sa, aja, lecceki ko anu misalna. Ya, macca to tiero mappanini bosi. Ya. Nah, meloki misalna mappabotting, ya, naseng anu cedde jolo, panini jolo bosi apa de, jempa ammaki. Ya. Tentu itu adalah harapan kita semua agar supaya pada saat nanti berjalan acaranya, de to marica, ya, artinya acarata berjalan sesuai dengan rencana. Apa koro kira-kira? Tentu, apa namanya, kebolehannya dalam melaksanakan riasengnge mappanini tentu ada aturan, ya, syaratnya. Yekko gilikki lao ri to panritata, makkeda to panritata, wedding moi rifigau iyero, yang penting dengan doa. Ya, dengan cara berdoa kepada Allah. Ya, weddikki mappanini bosi, ya, nasaba parellau doang. Tentu doa itu adalah dena sitettang sibawa syariat Islam. Ya, tentu tidak bertentangan dengan syariat Islam. Ya, yekko memang okko metto mi Puang Allah Ta'ala millau, ya, itu dibolehkan. Ya, kecuali engka pole ri seddie tau pappanini bosi, tania Puang Allah Ta'ala nonroi millau, ya, kemudian bukan dengan bentuk berdoa kepada Allah, ya. Nah, itu masih perlu dipertanyakan dan perlu dikaji baik-baik. De'to nawedding kita tappa langsung, apa senna? Ipassala te seddie tau macca mappanini bosi. Ya. Naekia, kalau seperti tadi dengan syarat berdoa kepada Allah, meminta kepada Allah untuk, ya, wedding ammani kasi iyaro bosi ya makkeda sangadi misalna na acara pesta tareke, makkeda wedding ammani kasi ya, Puang, aja'na jolo ko kampokku. Kan begitu, ko na kampong laingnge jolo. Yang mungkin kebetulan di kampung lain de'to gaga acara. Ya. Nah, kemudian aja tosi idi iyaro mappanini e tuli tacarita kiri kanan makkeda, "De'tu nabosi esso, de'tu nabosi baja." Nasabari iya tu. Aja tuli tarampe ro setta makkeda, "Wah, iya, iya, iya tu na de' nabosi." Iya tu panini, iya tu. Artinya apa? Kita ini yang dipercaya oleh orang-orang sekitar kita ini hanya berharap kepada Allah. Apa yekko de'na situru, aga, de'na, aga senna? Kalau Allah tidak redha, maka wedding jaji ni mato, tetap mato bosi ri wettue. Ya, maka dari itu kita jangan juga seakan-akan ada, apa namanya, seakan-akan kita makkeda pada yekko meloki diaseng. Ya, de'na wedding. Ya, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah, yekko de' takko de' pale nabosi. Nasaba yasengnge millau doang, ya memang okko memi Puang Allah Ta'ala mengharap bagaimana Allah ini redho dengan doa kita itu. Ya. Kemudian, silessurekku engka namasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, ya, memang iyaro wedding. Jadi, ko engka makkutana makkeda magai hukumna iyaro tuli tau mappanini e bosi. Ya, itu ibali bawani makkeda wedding, wedding dibolehkan di dalam agama dengan syarat tadi, okkoki Puang Allah Ta'ala, okkoki Puang Allah Ta'ala millau, kita berdoa kepada Allah. Nasaba memang idi umma sellengnge, ya, memang ini dikatakan bahwa ad-du'a silahul mu'minin. Ya, iyaro parellau doangnge memang senjatana to mateppe. Ya, maka ketika ada sesuatu halangan di dalam kehidupan kita, kita ingin menghadapi sesuatu, ya, okkoki Puang Allah Ta'ala, marellau doang, marellau ki ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro mappanini e itu hampir sama dengan misalna ko bosi to mala payung. Ya, malaki payung, ipake ro matteddung. Ya, teddung, malaki teddung. Itu salah satu bentuk ikhtiar bagaimana kita terhindar dari air hujan ini. Ya. Yarega mangotoki misalna. Kada daripada mammotoroki jempaki mending mangotoki. Ini adalah satu bentuk ikhtiar. Ya, ikhtiar untuk terhindar dari yang namanya hujan. Ya, itu saya kira seperti itu. Mamuarewi aga engka palettukakki, insyaallah mudah-mudahan dapat menjadi sebab asbab untuk kita semua nanonno pammasena Fuang Allah Ta'ala, nennia barakkana Fuang Allah Ta'ala. Ya, seperti itu. Saya kira cukup. Taddampengeng sininna tassalakku ri laleng palettukakku. Sininna anu tongangnge pole maneng ri Fuang Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.